Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Андриян Николаев космонавтӑн паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна халалласа палӑксем ҫӗклеҫҫӗ, повеҫ-романсем, документла хайлавсем ҫырса кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Шупашкарта тин кӑна ҫутта тухнӑ легендарлӑ Андриян Николаев кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Андриян Николаева халалланӑ произведени хаклавӗ Чӑваш наци библиотекинчи чӑваш кӗнекин пайӗнче иртрӗ. Халиччен ҫакӑн чухлӗ ҫын пухӑнман та пулӗ ҫак пӳлӗмре. Кӗнекене хаклама республикӑри паллӑ культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, калем ӑстисем, профессорсемпе ӑсчахсем, шкулсенче тата аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенскерсем килнӗ. Чӑн малтан сӑмаха чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай илчӗ. Вӑл кӗнекене ҫутта кӑларас ӗҫ проектне тытса пынӑ. Эпир паян пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак чаплӑ библиотекӑра черетлӗ кӗнекене паллӑ тумашкӑн. Эпир паян пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, медицина наукисен докторӗ, патшалӑх премийӗн лауреачӗ Николай Григорьевич Григорьев профессор нумаях пулмасть кун ҫути кӑтартнӑ легендарный Андриян Николаев кӗнекене пахалама пуҫтарӑнтӑмӑр. Легендарлӑ Андриян Николаев кӗнекене РСФСР тата Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ врачӗ, Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн членӗ Николай Григорьев юриех хисеплӗ космонавт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ ятпа хатӗрленӗ. Пӗр кӗнекене калӑпласа вӑл Андриян Николаевӑн пурнӑҫне пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне ку е вӑл пулӑма ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗксем те пайтах. Николай Григорьев хайлава Андриян Николаев вилнӗ ҫул ҫырма пуҫланӑ. Вӗсене хӑйне евӗрлӗ вӑй пӗрлештерсе тӑнӑ. Ку кӗнеке Андриян Григорьевич Николаев ҫинчен. Эпир унпа пӗр 20 ҫул туслӑ пурӑннӑ. Вӑл вара кунта соревнование килсен аслӑ судья пулнӑ чухне сасартӑк килсе карӗ те вара ман ҫак кӗнекене ҫырас шухӑш килсе карӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн тӗрлӗ маттур, ҫавӑн тӗрлӗ ӑслӑ, чӑваш халӑхӗн питӗ юратнӑ геройӗ. Питӗ ҫавӑн чухне хурлантӑмӑр ҫав сасартӑк килсе кайнипе. Вара мӗн питӗ пулсан асра хӑварас тесе ҫак кӗнекене ҫырас тесе шухӑш килсе тухрӗ. Вӑл тӗрӗссипе каласан ку кӗнеке Андриян Григорьевич ҫуралнӑран пуҫласа летчике вӗренсе тухни, космонавта кӗни, космонавта вӗренсе тухса космосра икӗ хут Чен вӗҫни тата Валентина Владимировпа тус пулса авланса хӑйӗн ачине Алена ӳстерни ҫинчен тата хӑй депутат пулса ӗҫлени, нумай ӗҫлени ҫинчен ҫырнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекен презентацийӗнче кашниех авторӑн ӗҫне тивӗҫлипе хаклама тӑрӑшрӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Сементер, Чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев тата ытти сумлӑ ҫынсем Николай Григорьевичӑн пултарулӑхне сума сурӗҫ. Вӑл тӗп профессипе тухтӑр пулсан та калем ӑсталӑхне алла илни куҫкӗретех. Ҫакна чӑваш кӗнекин пайӗнчи стенд ҫинчи кӗнеке куравӗ ҫирӗплетет. Хӑйӗн ӗмӗрӗ тӑршшӗпе хайлав ҫине хайлав кӑларнӑ пултаруллӑ ҫыравҫӑ, вӗри чӗреллӗ тухтӑр тата ыркӑмӑллӑ, ӑшӑ хевтеллӗ ҫын. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев.